Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртия Донецк но Луганск элькунъёсысь адямиосты пумитаны быгатоз. 250 адямиез санаториосы интыялозы. Удмурт кыл вуко. УдГУ-ын ортчем улосвылкуспо конкурсэ школаосысь, колледжъёсысь 30 пала дышетскисьёс пыриськизы. «Питран кис» — озьы нимаське Эграысь «Мода» питран театрлэн ӵектосэз. Сое радъяны Президент фондысь уксё утӥзы. Удмуртия Донецк но Луганск калык элькунъёсысь адямиосты пумитаны быгатоз. Со сярысь туннэ ивортӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Улосамы оперативной штаб кылдытӥзы. Соин Удмуртиысь кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов кивалтэ. Матысь нуналъёсы ини Донецкысь но Луганскысь 250 адямиос элькунамы вуозы. Тодады вайто, Россия президент Владимир Путин Донецк но Луганск калык элькунъёслэн ас эриксы сярысь указ гожтӥз. Эвакуацие вуэмъёсты улосвылъёсын интыяло. Ижкарын соос понна кык санаториос дасямын. 160 муртэ Ижсталь санаторий кутоз, 90-зэ «Нефтяник». Вчера, собственно, прошло заседание комиссии по чрезвычайной ситуации. Вы знаете, что у нас введён режим повышенной готовности, то есть это даст нам возможности полноценно, так сказать, подготовиться к принятию гостей и жителей республики и выделить для этого все необходимые ресурсы и средства. На данный момент мы полностью готовы. Мы очень оперативно будем собирать ПЦР-тесты, оказывать медицинскую помощь, проводить медицинский осмотр, если это понадобится. Готовы Министерство образования и науки Удмуртской Республики, а также представители города принимать в детские сады, в образовательные организации, в дополнительное образование, также, если это понадобится. Оперштаблэн ивортэмезъя, туннэ элькунысьтымы эрикрадэз чаклась ёзъёс эвакуировать каремъёсты пумитан, интыян ужпумъёсты эскеризы. Шаерамы котькуд вуэм муртлы кулэ луись юрттэт сётозы. Инкуазез утёнъя элькун министерство Ростехнадзорен но МЧС-эн валче муниципал кылдытэтъёсын тудву кошкон вакытлы дасяськон сярысь кенешонъёс радъя. Туннэ элькунысьтымы ёросъёсын тыметъёсты чакласа, эскерыса возё ни. Чыпетъёс котырысь йӧ, лымы утялтэмын, гумыос жуг-жаглэсь сузямын луыны кулэ. Тужгес кышкытлы кылдытӥсь тыметъёсысь вуэз кулэстонъя ужъёс мытэмын. Чакламтэ шорысь шуръёс шонеръяськыны кутскизы ке, тырмыт дасямын техника но лэсьтӥськон материал. Туннэ куазез эскерисьёс тудву пумысен нокыӵе чакланъёссэс уг шараяло на. Соослэн верамзыя, южтолэзе куазь кезьыт возиськоз, толэзь пумозь лымыяны быгатоз. Инициативное бюджетирование но мукет программаосъя пайдаёгес ужан понна гуртъёсын аскивалтонъя кенешонъёс кылдытъяно, лыдъяло Пичи Пурга ёросын. Туннэ отын калыкез огазеяны быгатӥсь поселениос но, депутат кенешъёс но ӧвӧл ни. Со кышкытлы кылдытэ гурт адямилэн ассэ кузёен шӧдонэз лябӟоз шуыса. Гурт кенешъёс со мылкыдъёсты возьыны юрттозы. Сямъёс дасо аръёсын пыӵамын бере, соосыз улӟыны турттӥськом. Но туннэ кенеш борды басьтӥськыны мылкыд карисьёс туж ӧжыт, асьмеос ӟеч тодӥськом. Ну, мон татын ӧр котырам ӟеч улӥсько, ну, яралоз. А гурт сярысь вумаськыны, вылэ басьтыны тыршись ӧвӧл бере, тӥни со тӥни ужпумъёсыз калыкен вераськыса, шуком, калыкез дышетыны кулэ. Атыкай музъемез утисьёслэн нуналзылы сӥзем сӥё-дано концерт ортчиз Ижкарын. Эрикрадэз утисьёсты, запасысь ожгарчиосты, пӧртэм службаосысь ветеранъёсты, кадетъёсты но курсантъёсты ӟечкылаз Элькун тӧролэн но правительстволэн администрациенызы кивалтӥсь Сергей Смирнов. Со пусйиз Удмуртилэн бадӟым интыез быдэс Россилэн оборона удысаз шуыса. Туннэ асьме заводъёсын 50 сюрслэсь трос улосчиосмы тыршо. Этот праздник объединяет всех, кто выбрал делом своей жизни служение Родине, кто трудом или воинской доблестью вносит свой вклад в развитие и процветание России. Для кого понятие чести, долга, ответственности — это ежедневный выбор. Сӥё-дано концертын кырӟаз атайёслэн огазеям хорзы. Вераны кулэ, нырысетӥез таӵе ужрадзы вал ӵапак кык ар талэсь азьло, 23-тӥ тулыспалэ. Собере 900 пала воргоронъёс люкаськыса ожгар аръёсы сӥзем кырӟанъёсты быдэстӥзы Вормон нуналэ. Та проект быдэс Россилы адӟем карымон луэ. Удмурт кун университетын удмурт кылэз дышетонъя мастер-классъёс радъяськизы. «Удмурт кыл вуко» улосвыл куспо конкурсэ шаерысьтымы школаосысь, колледжъёсысь, техникумъёсысь 30 пала дышетскисьёс пыриськизы. Ужрад витетӥзэ ортче ини. Тунсыко мастер-классъёслэсь мынэмзэс чаклаз Вероника Ваулина. «Удмурт кыл вуко» ужрадэ пыриськись пиналъёс ог 15 минутлы дышетӥсьёс луизы. Соос удмурт кылэз дышетонъя мастер-классъёс ортчыто, ужазы пӧртэм амалъёсты куто. Кылсярысь, Ижкарысь дышетӥсьёсты дасянъя колледжысь нылъёс мастер-классазы удмурт йылолъёсын тодматозы. Кылем арын ми поэт, кылбурчи сярысь верамы, Иосиф Иванов сярысь. Та арын ми ӵушкон сярысь вераломы. Кыӵе инты басьтэ ӵушкон удмурт йылолъёсын, ну, удмурт обрядъёсын. Дасяськимы, таиз ӵушкон армие келян вал, а таиз сюанэ. «Удмурт кыл вуко» вожвылъяськон УдГУ-ын туэ витетӥзэ радъяське. Пырисько элькунысьтымы но бускель улосъёсысь колледжъёс, техникумъёс но школаос. Арлы быдэ пиналъёс тунсыко темаосъя мастер-классъёс нуо, туэ но соос узыресь. Туэ ми ваим интерактивный настольная игра. Со ми малпанъя юрттоз пичи школьникъёслы удмурт кылэз современной технологиос пыр дышетыны, QR-кодъёс, Learning Apps но мукет мугъёс. Мон возьмато, кызьы англи но удмурт кылъёслэн пӧртэмлыксы но огкадьзы вань, кызьы удмурт кыл дышетэ лякытгес валаны англи кылэз. Нош ми ужаломы финно-угорской группае пырись кылъёсын но браслет-оберег лэсьтомы. Ог-огзылэсь адӟем карыса, бӧрысь ужрадэ пыриськисьёс но, университетысь дышетӥсьёс но татын возьматэм амалъёсты ужазы куто. Кинъёс лыкто мастер-классэ, соослы нимаз, ми Удмурт кун университетын тоже тыршиськом, соос но татысь кошкыкузы малы ке но мед выльзэ дышетозы. Тань туннэ тоже ми соосты озьы ик дышетом. Федулова Кристина возьматоз выль дышетскон образовательной платформаосты, кызьы кутыны луоз удмурт кылэз дышетыку. Вот не только соос гинэ милем возьмато, но ми но тыршиськом, соос ма кыӵе ке но багажен мед кошкозы Удмурт кун университетысь. Ужрадлэн эшшо одӥг пайдалыкез: татчы пыриськем уноез егитъёс азьпалан дышетӥсьёслэсь ӧнерзэ быръё. Вераны кулэ, пиналъёс но, тани, басьтоно ке тӥни та вить арзэ, мынам куинез татын дышетско, кыкез дышетско Глазовын. Соин ик мон туж шумпотӥсько, сыӵе факультетъёсты быръё шуыса. Туэ но университетын дышетӥсьёс оско: татын дышетскыны мылкыд карисьёс, абитуриентъёс эшшо но тросгес луозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Президент фондлэн туэ ар понна нырысетӥ вожвылъяськоназ элькунысьтымы 53 ӵектосъёс вормизы. Йылпумъянъёс толшоре шараямын. Шумпотон вуиз Эгра каргуртысь «Мода» питран театре но. Соослэн «Питран Kids» проектсы 250 сюрслэсь ятыр уксё утӥз. Мар пӧрмытыны чаклало, Светлана Добрякова вералоз. Прямо идём, точку делаем, идём перед зеркалом, точку делаем, возвращаемся обратно точно так же, ладно? Эгра каргуртысь «Мода» питран театрлэн кивалтӥсез Надежда Касаткина пичи модальёслы тодазы вайытэ подиуметӥ ветлон радлыкез. Пельпумъёс шонер, ангес азьлань, ымпумъёс ӝутэмын, синъёс учкисьёс шорын. Подиумтӥ чебер ортчон понна котькуд нунал ас бордын ужано, шуэ Максим Карепанов. Перед каждой репетицией нужно постоять на стене, прижимать пятки, икры, ягодицы и плечи к стене, чтобы держать осанку во время походки. Так мы в день должны стоять два раза по 15 минут, утром 15 минут и вечером 15 минут. Руки. Прямо лопаточки, чтоб свело вам. Уже мыно бодыос но, таиз амал ӵошен ог пыдысь ветлыны дышетэм. «Мода» питран театр кыкетӥ арзэ ужа. Малпаськоды, пиналъёс тазьы йӧно ветлыны гинэ дышетско? Уг, соос киужен но выро. Со валтӥсь ужзы шуыны луоз. Ӵапак али нылпиос выль проект бордын тыршо. Питран театрлэн «Питран Kids» ӵектоссы Президент фондлэн таиз ар понна нырысетӥ вожвылъяськоназ вормыса грант утӥз. Прототип луоз соослэн, соос, кыӵе соос дӥськут сцена вылын возьматозы, сыӵе ик дӥськут соос вуро кукла вылэ. И али каллен мугор пока вуро кукла, тэ марымез. А бӧрысь уже кутскозы басмен, басмазэс тоже проектмы милям сыӵе вормим, но как раз со проект, благодаря со проектлы басьтом и машинкаосы, и басма басьтом, и соос уже пӧрткозы, вурозы асьсэос. Нош куартолэзе ӵектосэз йылпумъяса, Эграын бадӟым возьматон луоз. Нылпиос учкисьёсты мунёосынызы тодматозы, ас дасям коллекцизэс сцена вылын возьматозы. Питран театрлэн та нырысетӥ утэм грантэз, нырысетӥ вормонэз. Мылкыдзы табере бугырскемын. Азьпалан мукет малпанзы ини, гужем лагерь радъялозы. Арня ӵоже нылпиос гуртын улозы. Решили, что у нас будет полноценная поездка. У нас вот есть дом в деревне, чтобы прям полноценный на природе, с удмуртской утварью, вот это вот всем, чтобы познакомить можно было. Набрать материалы для экопринта, вот то, что мама делает, экопринт, чтобы потом уже в дальнейшем, в протяжении вот этой всей смены, они весь материал этот использовали и посмотрели, как вообще можно, что из чего можно делать, то, что у нас находится под руками. Собере малпаназы уксё утыса дырпус поттыны. Костюмъёсын «Шудон» нимаське. Эгра ёросын улӥсь 12 выжы калыкъёслэн дӥсьсы вылысь коллекци малпалозы. Чеберъяськон арбериос дасялозы, адямиос вылэ дӥсялозы но туспуктэмъёсты дырпусэ интыялозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош «Кезъёс по коням» ӵектосэз улонэ пыӵатыны дасясько. Кылем арын соос «Культурная мозаика Удмуртии» конкурсын вормыса миллион манет пала уксё утӥзы. Со чотын ӵуказе ини буш вал вылын ворттылонъя биатлон ортчытозы. Аспӧртэм биатлон Кез ёросын таиз радэ кыкетӥзэ радъяськоз. Нырысетӥяз ёросысьтызы гинэ командаос пыриськизы. Нош туэ Дэбес, Балезино ёросъёсысь, озьы ик Пермь шаерысь усточиос ӵошатскозы. Ужрадэз ортчытӥсьёслэн верамзыя, «По коням» ӵектоссы со вашкала историез тодэ ваён луэ. Уго валъёс азьвыл бадӟым инты басьтылӥзы, одӥг уж но шулдыръяськон но соостэк ӧз ортчылы. Конкурсэ пыриськом огшоры колхозын ужасьёс, кудъёсыз ужан валъёс вылын ӵошатскозы. Сыӵе основной условиез, малы ке шуоно, та милям кыӵе ке но туж шумо спортивный кыӵе ке люкетэз, наверно, уз лу, больше ми татын возможность сётӥськом, толалтэ валъёс шутэтско бере, шуом, соослы кыӵе ке сыӵе праздник кадь но со луэ, и кыӵе ке возможность асьсэды возьматыны. Нош туннэ Сарапул ёросысь Сигаевоын 28-тӥосыз спортъя элькун гурт шудонъёс кутскизы. Ӵошатсконъёсы шаерысьтымы вань 25 ёросъёсысь командаос пырисько. Ньыль нунал ӵоже спортсменъёс 10 пӧртэм амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Тодады вайто, кылем арын тол гурт шудонъёсты Вавож ёрос пумитаз. Сюрслэсь ятыр спортсменъёс медальёс понна нюръяськизы. Вормисьёс нош ёросын улӥсьёслэсь лыдзэс басьтыса куинь группаосъя пусъемын вал. Ватсалом на, мийым ӵошатсконъёс гуртлэн арез улсын ортчизы. Туэ сӥземын дано улосчимылэн Галина Кулаковалэн 80 ар но солэн нырысетӥ зарни медаль басьтэм дырысеныз 50 ар тырмонлы. Тулыс вуэмлы сӥзем праздник Вӧйдыр туэ Дэбес ёросын радъяськоз. Куноосты 6-тӥ южтолэзе возьмало. Вӧйдыр Сибирь трактлы сӥземын луоз. Татын ӝутозы та темаез, кызьы азьло дыръя нулло вал заключённойёсты та сюрес кузя, но нош ик тодэ ваёзы, тодазы ваёзы, оло, ну, ӝук сюдозы, озьы ик кызьы сюдо вал заключённойёсты. И нош ик данъялозы тулысэз. Кылем арын элькун Вӧйдыр шулдыръяськон Кез ёросын ортчиз. Тулыс вуэмлы сӥзем ужрад таиз радэ но быдэс элькунысь куноосты вите. Шулдыртозы шаерысьтымы пӧртэм коллективъёс. Праздник котьку сямен кырӟанъёсын, эктонъёсын, шудонъёсын но ӵошатсконъёсын радъяськоз. Котьку сямен Вӧйдырлэсь пуссэ, курос ульдэрез но сутозы. Табань но мильым сиёзы, соин валче улӥсьёс толэз келяса тулысэз пумиталозы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.